أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على رسولنا محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара, ийман дина хила болуш болчеран сифаташ дуьйцуш дара вай. Делахь а, таханлера долуш долу хутбангахь юкъара а девлла, хӀокху некъахь вайн дӀадоьдуш хила долуш долу, деза хила долуш долу денаш. Зил-Хьиджат беттан 10 буьйса ю вайн, 10 де ду вайн дӀадоьдуш. Оцу юккъехь вайн яккхалун йолуш йолу хӀонс, оцу юккъехь вайн дича, вайн чӀогӀа пайда хир болуш долу Ӏамал-Ӏибадат дуьйцур ду вай. АллахӀ Делан комаьршо ю-кх шен лайшца цхьаьна, Делан къинхетам бу-кх, цо цхьацца хенашкахь мархин бутт хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, иштта, Зил-Хьиджат беттан 10 де хуьлийла иза, бусалба стагана хӀонс яккха цхьацца меттигаш до-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала, кхечу хенал алсама хьуна ял хир йолуш, мела а хир болуш. Цундела ийман дина хила волуш волу стаг хӀун дан деза те аьлла, оцунна тӀехь эс дагӀийтина, оцунна тӀехь ойла а йина, иштта хила йолуш йолу хенаш аьррина дӀа ца йогӀуьйтуш. Кхидолуш долу денош санна, аьррина и денош ца дойтуш, оцу ден чохь мелла а алсама хӀонс яккха хьажа везаш ву бусалба стаг. ХӀара денош муха денош ду те аьлча, вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена тоьшалла дина денош ду хӀорш. Иштта тоьшалла дина-кх цо дуьнен чохь а, шар чохь долуш долу вай деношха а уггар деза денош ду аьлла-кх цо. Оцу деношкахь а мелла а дукха Ӏибадат дарехь, марханаш кхабарций а, вай тӀаьхьа дуьйцур ду иза. Иштта тахӀажжуд ламазаш дарций а, мелла а дика белхаш барций, сагӀанаш даларций, тобанаш дарций а, оцу деношкахь а Ӏибадат дарехь а вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, сутара дина-кх вайн. Цул совнах, АллахӀ Дала Къуръан чохь а шеца цхьаьна чӀагӀо йинчарах ду-кх и 10 де. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر. Ӏуьйренца чӀагӀо йо ша, Зил-Хьиджат беттан 10 денца чӀагӀо йо ша боху. И цхьаъ хилчий, АллахӀ Дала шен чӀагӀо ярехь а, и цхьаъ бен кхин дозалла цуьнан ца хилчий а, кхин Делан Элчано кхин цуьнан хьокъехь хӀумма ца аьлчий а, оцуьнгахь кхачо яра-кх, хӀунда аьлча сийлахь волчо цкъа чӀагӀо ца йо-кх сийлахь долчуьнций бен. Ткъа АллахӀ Дела ву-кх сийлахь верг, цо чӀагӀо йина, хӀунда аьлча и 10 де деза долу дела. ХӀун дан деза вай оцу деношкахь аьлча, уггар хьалха, ай бусалба вежарий? Тоба дан деза вай АллахӀ Дела реза воцчух. Ийман дина хила волуш волу стага, иштта хила йолуш хенаш тӀеяьккхинчу хенахь, цул хьалха ша дика валахь а, хӀетте а, и денош тӀекхаьчча хенахь, иштта хенаш тӀекхаьчча хенахь тоба дан деза-кх цо. АллахӀ Дала Къуръан чохь вайга боху-кх: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ХӀай ийман диллина нах! Тобанаш делашна, дохко довлалашна шайгара долуш долу, ша реза воцу хила долуш долу хӀумаш аша идахь, шу тобанаш деш хилахь, шегара гечдоьхуш шу хилахь, шу хир ду шуна декъала боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. وفي التوبة فلاح للعبد في الدارين, бакъдолуш, оцу тоба дарехь, АллахӀ Дела гечдер дехарехь, кӀелхьарвалар ду-кх массо а лайна а, дуьнен чохь а, кхана догӀучу къематдийнахь а. ШозлагӀа хӀун дан деза те оцу деношкахь? ЧӀогӀа ойла хила еза цуьнан, баккъала а хила долуш долу ният хила деза цуьнан, оцу деношкахь мелла а са йоккхур ма ю ас. Дика Ӏибадат дарехь са вер ма ву со. ТахӀажжуд ламазаш дийр ма ду ас, денахь марханаш кхобур ма ду ас бохуш, мелла а диканехь са вала ният хила деза-кх цуьнан. ХӀунда аьлча, нагахь санна, баккъала а хьан ният далахь, АллахӀ Дела реза ван а, баккъала а хьан ният далахь, хьан Ӏибадатангахь сов а ваьлла, Делаца хила болуш долу гергарло хьайн чӀагӀдан нагахь санна, хьан ойла елахь, хьан даг чохь йолуш йолу ойла моццул елахь, АллахӀ Дела хууш ву, хьан нияте хьаьжна АллахӀ Дала гӀо дийр ду хьуна, шена тӀе бохуш болуш болу некъангахь. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. Шена тӀе некъ беш хила, къахьоьгуш хила верг милла валахь а, ша атта бийр ма бу цунна и некъ. КхоалгӀа хӀун дан деза? البعد عن المعاصي. АллахӀ Дела реза воцуш хила долуш долу Ӏесаллех, къиношех вухавала веза-кх иза. فكما أن الطاعات أسباب للقرب من الله تعالى، فالمعاصي أسباب البعد من الله، عن الله. АллахӀ Далла муьтӀахь хилла, ахь дика деш хила долуш долу Ӏибадат а, АллахӀ Далла хьо герга вуьгуш хила долуш долу бахьанаш иштта далахь а, иштта цхьацца еза хенашкахь ахь деш хила долуш долу Ӏибадат а, кхечу хенахь шул а хьуна ял хиларехь алсам хуьлуш далахь а, ахь Ӏеса хӀума лелийча а, эцо а АллахӀ Далла хьо гена воккхуш ву хьуна, эцу еза хенашкахь ахь Ӏесалла лелахь а, кхин а алсам хир долуш ду-кх. Цундела эцунна ойла а йина, бусалба стаг сема хила веза, къаьсттина мархи бутт тӀекхаьччу хенахь, мархи бутт тӀекхачале, иштта хьаьж доьхку хенашкахь, хӀинца йош йолу хӀара хенашкахь а. ХӀун дозалла ду те хӀокху 10 ден? Уггар хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала кхин хӀумма а ца хилча, шен чӀагӀо йина ду-кх хӀара денош. Оцуьнгахь вайна тӀетовжийла ю-кх и денош Далла гергахь чӀогӀа деза хилар, сийлахь хилар. ХӀунда аьлча إذ العظيم لا يقسم إلا بالعظيم, сийлахь волчу АллахӀ Дала сийлахь долчуьнца бен чӀагӀо йийр йоцу дела. والفجر وليال عشر. Ӏуьйранца чӀагӀо ма йо ша, иштта Зуль-Хьиджат беттан оцу 10 денца чӀагӀо ма йо ша. ШолгӀаниг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тоьшалла дина-кх цунна. Оцу 10 ден тоьшалла дина цо, уггар деза денош ду уьш аьлла. Цо боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. Шар чохь уггар деза денош Зуль-Хьиджат беттан 10 де ду шуна, цул а деза цхьа а денош дац шуна, боху вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнга тӀе а вахана тӀаккха цхьамма элира: Делан Элча, Делан некъа тӀехь Делан дин ойбуш ара а ваьлла къахьегар дуй аьлла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а ма дац хьуна, элира, нагахь санна и къонах ша валлалца керста нахах лата а летта, нагахь санна ша латта валлийта цо ца валлийтахь, шен са дӀа ца лахь аьлла. Цо хӀун гойту? И денош чӀогӀа деза хилар гойту-кх. ХӀара хӀокху сахьт вайга дӀадоьдуш хила долуш денош, уьш шена чохь гуттар а хӀонс йоккху денош хилар гойту-кх. КхоалгӀаниг хӀун ду те аьлча, 10 ден чохь Ӏарафат де ду-кх. Ай, Ӏарафат де муха деза де ду те аьлча, АллахӀ Дала шен лайшна къинош гечдо де ду иза. АллахӀ Дала хийла жоьжахатин хьакъ хилла волуш волу стаг шен къинхетамца жоьжахатин хьалхавоккху де ду иза. ولو لم يكن في عشر ذي الحجة إلا يوم عرفة لكفاها ذلك فضلا. Оцу 10 ден чохь и Ӏарафат цхьа де бен дацахьара а, тоьуш дара-кх иза, хӀунда аьлча тӀех чӀогӀа деза де и долу дела. Вайн Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина хиллера, оцу Ӏарафат денах лаьцна. Оцу Ӏарафат денахь марха кхабарх лаьцна хаьттина хиллера, вай хӀора шарахь кхобуш ду уьш, иншааллахӀ, хӀора шарахь кхобур ду вай иза. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: يكفر السنة الماضية والسنة القابلة. ДӀадахана хила долуш долу шарахь хьоьгара дина хила долуш долу къинош, тӀедогӀучу шарахь хьоьгара дина долуш долу къинош АллахӀ Дала гечдеш, иштта деза ма ду оцу денахь марха кхабар аьлла. Делахь цхьаболчара ойла ян тарло-кх, хӀа, и марха кхаьбна дина цхьана шарахь, Дела реза воцург лело бакъо елла суна аьлла, хӀан-хӀа, эццахь дуьйцуш дерш кегий къинош ду, эццахь дуьйцуш дерш хьоьгара цхьа ца хууш ял хила йолуш йолу ледарлонаш ю, хьайна луург де аьлла, паргӀато яц цигахь. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: цхьа а де ма дац хьуна АллахӀ Дала шена чохь шелла дукха жоьжахатин хьалха буьтуш, оцу Ӏарафат денал аьлла. Цул совнаха, оцу Ӏарафат денахь ахь дина хила долуш долу доӀа АллахӀ Дала хьуна жоп луш чӀогӀа деза де ду иза. خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Уггар деза доӀа, уггар Дала шена жоп луш хила долуш долу доӀа муьлхарг ду те аьлча, оцу Ӏарафат денахь ахь дина хила долуш долу доӀа ду хьуна. Оцу веза волуш волу АллахӀ Дала оцу Ӏарафат дене кхача дойла вай. Оцу денахь марха кхаба пурба лойла вайна. Иштта, оцу деношха ду-кх гӀурбан де а. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أعظم الأيام عند الله يوم النحر. Далла гергахь уггар деза де иза, иштта гӀурбан де ду. Оцу денахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, оцу денахь дина хила долуш долу доӀанаш, оцу денахь дина хила долуш долу сужудаш АллахӀ Дала чӀогӀа къобалдина дӀаоьцуш ду-кх вайгара. КхоалгӀа дозалла хӀун ду те аьлча, оцу деношкахь уггар бусалба динехь коьрта хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат шен чохь гуллуш денош уьш долу дела. Иза хӀун ду те аьлча, марха кхабар, Эцу деношкахь марха кхабар суннат ду, иштта эцу денахь ламазаш дар, эцу деношкахь ахь сагӀанаш далар, эцу деношкахь хьаьж деш хила болуш болча хьаьж дехкар, и даккхий Ӏамал-Ӏибадат, и даккхий Ӏибадаташ шена чохь гуллуш, уьш долу дела, Ибн Хьаджарса иштта маьӀна даьккхина цунна. Эцу деношкахь хӀун дан деза те вай, бусалба вежарий? Стен тӀехь сутара хила деза те вай аьлча? Уггаре хьалха, уггаре хьалха и денош бархӀанаш кхаба деза-кх вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна билгалдаьккхина-кх и марха Далла гергахь тӀех деза хилар. «كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به». АллахӀ Дала аьлла аьлла вайн Элчано дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора адам беро деш хила долуш долу Ӏибадат шена ду цуьнан иза, марха доцург, и марха шена ду-кх, ша лур бу-кх цуьнан дуьхьал бекхам аьлла. Цул совнаха вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Ӏарафат денахь ахь марха кхабар, боху вайн Элчано, ша Деле са ма туьйсу, и Ӏарафат де марха кхаьбна хила волуш волчунна дӀадахана хила долуш долу де а, тӀедогӀун долуш долу денна а, кегий хила долуш долу къиношах и хьалхавитаре. Цундела эцу денахь марханаш кхаба деза массара а. ШолгӀаниг хӀун ду те эцу деношкахь вай са даккха дезаш хила долуш долниг, иза ламазаш ду-кх. Бакъдолуш и ламаз муха Ӏибадат ду те аьлча, эцу Ӏибадаташкахь тхьамда ду иза, уггар деза Ӏибадат ду иза, уггар дукха АллахӀ Дала хьуна шена ял луш Ӏибадат ду-кх иза. ХӀунда аьлча сужуде ваханчу хенахь эцу АллахӀ Далла уггар герга хуьлуш меттиг и сужуд йолу дела, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн Элчано ма-аллара. Цундела, ай бусалба вежарий, вай хӀун дан деза аьлча, мелла алсам, мелла алсам сужудаш деш, мелла алсам фард ламазаш жамаӀатехь дан гӀерташ, мелла суннаташ деш, эттехь къахьега деза-кх вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала аьлла аьлла: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه». И ахь деш хила долуш долу фард ламазаш-м хьала а ваха хьуна тӀехь ду, цул совнаха даьхна хила долуш долу и суннат ламазаш, и муха Ӏибадат ду те аьлча, АллахӀ Далла хьо герга веш Ӏибадат ду-кх иза. АллахӀ Делан гергара стаг хир ву-кх хьо, и суннат ламазашкахь хьо са мел волу а. Амма, ай бусалба вежарий, дукхах болчу вайгахь яккхий ледарлонаш ю-кх. И фард ламазаш дӀадевдчул тӀаьхьа хьалхарий а, тӀаьхьарий а, иштта тахӀажжуд ламазаш хуьлийла уьш, витр ламазаш хуьлийла уьш, духьа ламазаш хуьлийла уьш, и ламазаш зе дайина, вай бусалба вежарий, цу тӀехь само ян еза вай. Нагахь санна АллахӀ Делаца гергарло вай дезаш делахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу шен хьадисангахь, АллахӀ Дала боху аьлла: шен лай шен герга ма хуьлу хьуна и суннат ламазаш дарца. И суннат ламазаш цо мел до шен Дела, шен гергара стаг хуьлу иза, тӀаккха шена дукха веза иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. КхоалгӀаниг хӀун ду те аьлча, Аллаху акбар, алхьамдулиллах, Аллаху акбар бохуш, иштта Далла такбираш дар а, алхьамдулиллах бахар, ла илаха иллаллах бахар, мелла Делах хьехавар и совдаккхар. Ибн Ӏумара дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر». Цхьа а денош ма дац хьуна Далла гергахь сийлахь долуш, иштта Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен чохь Ӏибадат дарехь сутара вина а, хӀокху 10 денал а. «فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد». Эцу деношкахь мелла алхьамдулиллах бахалашни, Аллаху акбар бахалашни, АллахӀ Далла тесбихьаш делашни. Ибн Ӏумар а, Абу ХӀурайрат а, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашах беза асхьабаш бу уьш. И шиъ хилла-кх даиманна а, шайн замангахь а, базар ара волуш хилла-кх уьш хӀара 10 де долчу хенахь. Ара а бовлий а, Аллаху акбар бохуш а, вай Ӏийд денахь а деш хила долуш и зикраш деш а, наха тӀаккха царна тӀаьхье ала а олуш, базарахь а, шайн йохке ца лелош шехь а, тӀаьхье цина а олуш Ӏара уьш. Ибн Ӏумар вара хьуна, даиманна эцу 10 ден чохь а, ша хьаьж дехка ваханчу хенахь а, Минахь эццахь и алара цо, я ша цӀахь а волчу хенахь а, массо а фард ламаз массаза до иштта и зикраш деш вара иза, ша метта дӀавуьжучу хенахь и зикраш деш вара иза, ша волавелла воьдучу хенахь а, ша хиъ Ӏачу хенахь а, даиманна эцу 10 ден чохь а и тесбихьаш деш вара иза. ДоьалгӀаниг а, бусалба вежарий, хӀун ду те аьлча, хӀокху деношкахь вай мелла алсам са даккха дезаш хила долуш долниг, иза дер ду сагӀа далар, сагӀа луш хилар, комаьрша хилар. Делан Элча сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху вай сутара деш, бусалба вежарий, и сагӀа даларехь: «يا أيها الذين آمنوا», бохуш, кхойкху цо, хӀай ийман диллина шен лайш: «أنفقوا مما رزقناكم». Ша шайна делла хилла долуш долу даьхнех сагӀа лолашний мискачу нахана, гӀо делашний, комаьрша хилалашний, من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة. Эцу Ӏибадатангахь сагӀа даларехь сутара хилалашний, цу тӀехь мелла а са довлалашний, и де далале хьалха. И хӀун де ду те аьлча, къематде ду иза, иштта де ду иза, шена чохь а хьуна цхьана а агӀор Ӏибадат далур доцуш, я хьуна орцавала цхьа а хир воцуш, иштта и де тӀедалале. والكافرون هم الظالمون. Ткъа керста нах, уьш бу-кх зулам деш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما نقصت صدقة من مال». СагӀа деллера аьлла, цуьнан даьхни оьшуш ма дац хьуна, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дуккха кхин Ӏибадаташ ду-кх вай хӀокху деношкахь къаьсттина мелла а совдовла дезаш. Уьш хӀун ду те аьлча, Къуръан дешар, АллахӀ Деле гечдар дехар, хьайн да-нана муьтӀахь хилар, церан дог эцар, хьайн гергарлонаш карладахар, хьайн гергарчу нахе воьдуш, вогӀуш, зияраташ дар. Нахана юкъахь цхьа барт ийна бохбалахь, царна юкъахь машар бан хьажар, нахана диканиг хьехар, нахана вочу нехь дар, иштта хьайн моттарга, хьайн мотт гӀийбатах, мотт эладитах, иштта Ӏаьрна долуш долчух Ӏалашбар а. АллахӀ Дала хьайна дихкина хилла долуш долчух хьайн бехке меттиг Ӏалашъяр а. Иштта вайн Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мелла алсам салаваташ дахкар а. Сийлахь волчу АллахӀ Дала диканехь совдохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна иштта хила йолчу хенашкахь мелла Ӏамал-Ӏибадатангахь совдовла, эцу деношкахь хӀонс эца. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور.